Og þegar að það gerist eitthvað slíkt að menn ráði ekki lengur við neitt af öllum þessum mögulegu ástæðum, að þá eru menn tilbúnir að hafa eitt ráð, samráð og láta andlegt vald svona til tilbreytni, taka við völdum á jörðinni. Því að veraldlegt vald og hernaðarvald, stjórnmálalegt vald, viðskiptalegt vald stóðar ekkert. Þá er leitað til Guðs að þeir halda. Og þá er páfinn talsmaður Guðs að þeir telja. Í því er mikil blekking fólki. Þakka þér fyrir vinur. Við höldum áfram. Já, þannig er einhverjir talsmenni Páfadóms. Þá er það 13. kaflinn. Já, þannig erum við bara komnir að þessu vinur, það sem þú vorst að spyrja Það er í 89. versi segir og allir þeir sem á jörðinu búa munu tilbiðja það, það er að segja dýrið. Hver og einn sá eigi á nafn sitt rita frá grundvöllum veraldar í lífsins bók Lamsins sem slátra var, sá sem hefur eyra hann heyri. Svo það eru allir svo að segja á jörðinni. Þeir eru svo margir að Guð telur sig fært að segja allir. Það er alveg eins og á dögum Elías Bámans. Hann hélt að hann væri einn orðin eftir trúr Guði. Þegar Jezebel drottning ofsótti hann og ótaði drepan, hann flýði til fjalla og hrafnarnir komu með matandunum til að hylja hann fyrir ofstopa konungs og drottningar. Og svo þegar drottir vitjar hans og segir, hvað er þú að gera hér, Elía? Þá segir hann, Það hafa allir vikið af veginum og ég er einn orðin eftir. Munið hvað drottin sagði? Nei, ég á 7000 enn eftir í Ísrael sem enn hafa ekki beitt knýja sín fyrir Baal. Það var hjá Guð. Og eins er í dag og alveg til endalokana að Guð mun eiga sitt fólk sem beygir ekki knýja sín fyrir skurboðum eða fyrir Baal. Eða fyrir páfavaldina. Og það er yndislegt að gera sér grein fyrir því að þó við séum fá eftir vill á hverju tíma og munið bara Jesús var aftan í minni hluta. Að þá erum við örugg í skjóli drottins. Þá förum við hérna yfir í það sem Páll Póstur við skrifaði Tímóteusi ungum kristniboða sem hann hafði þjálfað til starfa. Og segir við hann í öðru tímundu þess að bréfa þriðja kafla, það eru fyrstu vesinn, vitast allt úr þetta á síðustu dögum, en það er dagarnir okkar. Munu koma örðu að tíði, það því bara erfiðleika tímar. Mennirnir verða sérgóði, fégjarnir, raupsamir, eða ekki akkurat lýsingin á nútímanum, hrokafullir, lastmalendur, foreldrum óhlýnir, vanþakklátir, vanheilagir, kærlauslausir, ósátthúsir, róberandi, taumlausir, grimmir. Ekki elskandi það sem gott er, sviksamir, framhleitnir, ofmetnaðarfullir, elskandi munalífið meira en Guð. Þeir hafa á sér yfirskinn vörhæsluna, en afneita krafti hennar snú þér burtu frá slíkum, segir hann. Sko það er að finna svona lýsingar um alla Biblíu. Bæði gamla og nýja testamenti einkenni hinna síðustu tíma. Það er ekki bara í opinberunarbókinni. Ég set hérna smá lista, þar sem ég bara lýsi því yfir í ljósi þess sem við höfum lesið saman á orðurinningarinnar eða sem við höfum eftir að gera betur skil, að hér eru dæmi falskenningar í hinu kristna heimi. Til dæmis barnaskýrnin, í stað niðurdýmingar skýrnar. Og ég mun útskýra þetta betur í öðru erindi eftir áramótin, hvað akkur er niðurdýmingar skýrn. Og svo segir að ferming er hérna í mínu lista, ferming er ekki boðuð í Biblíunni. Hvað að taka er þetta? Ég get talað svo hluti því að ég er bæði skýrður sem ungbarn og fermdur og síðan skýrður þegar ég hafði við til að ákveða hvort ég vildi fylgja þrottni ekki. Svo ég er ekki að tala með lítilsverðingu trú annara og trúar eitthvað þeirra. Ég veit bara að þetta er ekki rétt, þetta er ekki satt sem það er kennt í hvort heldur er
kenningunum barnaskýr eða kenningunum fermingu. Svo var það kenningunum að dánir lifi og fari strax til himins eða til helvítis. Þetta er mjög algeng kenning í kristnum samfélögum, þetta með helvíti, eða að í dauðanum ferðu bara strax til himins. Og svo er það svo kenning að sumir kveljast í helvíti að eilífu, þar kemur páfadómurinn inn sem startaði þessu, að minnsta kosti á meðal kristina. Og svo þessi kenning að boðorðin tíu sé fallin úr gildi, næstum allur hinn kristni heimur boðar þetta. Bara til þess að geta forðast fjórða boðorðin sem minnur okkur á sköpun heimsins og hvernig líf kviknaði hér eða byrjaði hér á jörðu. Það var að því að skaparinn kom þessu til leiðar á sex dögum. Það má ekki kenna þetta og alls ekki börnunum okkar í skólum. En það má kenna þróunarkenninguna sem er villukenning. Nú, svo er það með annað boðorðið. Það er bara gjörsamlega horfið úr fermingahveru barnanna hér á landi og víðast hvar í hinum kristna heimi. Það er vegna þess að Rómakirkjan vill fá að vera í friði með það að tilbyðja líkneski og dýrlinga. Og mótmælenda kirkjur gleypa þetta alveg svo heilaga sannleika og hafa ekki fyrir því að skoða Biblíuna til að vita hvað er satt og rétt. Svo er það að, já, þróunarkenningin sé sönn, það er ekki til nein sönnun fyrir slíku og vísindamenn sem halda þess á lofti, þeir stæra sig að því, við erum vísindamenn, við ættum að vita betur. En þeir kenna það líka að vísindi er ekki vísindi nema þú getur gert tilraun ákveðið atriði aftur og aftur og fengið alltaf sömu útkomu. Þá eru það vísindi. En geta þeir sannað þróunarkenninguna á þann hátt? Ekki aldeilis. Það þarf jafnvel meiri trú til að trúa á sannleiksgildi þróunarkenningar hennar heldur en sköpunarsögu Biblíunnar. Svo er það þessi kenning að lifandi fólk geti haft samband við dána. Ég ætla að fara í gegnum þetta allt mikið betur á nýja árinu en ég ætla aðeins að hérna í þessu erindi að koma inn á það. En svo er það að lopa þetta í þessari stuttu samantekminni, það er mikið meira sem kemur til að fólk er hvað til þess að byrja til Maríu, móður Jesu. Hugsaðu ykkur. María var hún er dáin, hér er verið að tala manneski sem var mennsk eins og við. Jú, hún var, ég er alveg viss um að hún lifði mjög helguðu lífi. En hún var syndari í þörf fyrir frelsara. En Guð notaði hann og sá sér fært að láta soninn fæðast í gegnum hana inn í þennan syndum þjáða heim. Og ég hefði séð páfa eftir páfa undanfarna, þeir hafa verið nokkuð margir undanfarin ár, koma og fara. Hvetja til þess að byrja til Maríu. Og sumir páfar halda eða hafa hana í mjög miklu uppáhaldi sem, hún ábyrgt, það er alveg örugglega, segir þeir, að þú fær bænheyrslu þegar þú byrðir til Maríu. En María sefur í gröfsinni og býður þess að frelsari komi að reisa hann upp til lífsins. Við förum yfir þetta allt saman betur. Það kom ég. Okay. Þá förum við yfir í Markús í 7. kaflan frá 7. versi. Það sem að Jésús svaraði þeim, leiðtogum gyðinga. Hann segir, sannspár var Jesaja yfir hræsnara. Þar sem ritað er, þessi líður heiðra mig með vörunum, en hjarta þeirra er langt frá mér. Til einski styrka fyrir mig er þeir kenna þá lærdóma sem eru mannasetningar einar. Þeir hafnið boðum Guðs en haldið erfikenning manna. Veitir það, ég er alveg furðulosti yfir andvaraleysi allsins kristna heims. Það er svo menn fyrirgefið mig þó ég takist
sterkt til orða. Það eins og menn látti draga sig á asna eyrun. Því að það að hafna boðu Guðs og að taka mark á mannasetningum og erfikenningum, það leiðir til glötunar. Og drottinn segir, það til einskis að gera slíkt. Jesus segir sjálfur í Jóhannesi 15:14, mér þykir vænt að vitna í sama texta aftur, ég hef gert það nýlega, hann segir, þér eru vinir mínir, ef þið gjöru það sem ég býð yður. Það mikil óhlýðni, óþekkt að ég má nota bara hverstastlegt orð sem á við þegar foreldrar eru að ávita börnin sín fyrir óþekkt. En hér eru meir en óþekkt að ræða, hér eru algjöra höfnun að ræða, þegar við viljum ekki hafa í heiðri það sem að drottinn býður okkur að gjöra. Eins og til dæmis boðurinn 10, öll, ekki bara sum. Eða þá kenningarna, boðskapur sem hann kendi, ýmist hér á jörðu. Eða þegar hann bæði áður en hann var hér á jörðu og eftir að hann steig upp til himins, í gegnum þjóna sína apostula og lærisveina, gaf þeim boðskap til að boða hér á jörðu. Og við tökum ekki mark af því. Förum yfir í predikarinn í 9. kaflan og frá 5. versi. Við fórum yfir þetta fyrir nokkrum dögum, bara upprifjum. Því að þeir sem lifa vita að þeir eiga að deyja. En hinu dauðu vita ekki neitt og hljóta engin laun framar, það að segja meðan þeir eru dánir. Því að minning fyrir að gleymis bæði elska þeir og hatur og öfund, það fyrir löngu farin. Og þeir eru aldrei fram að hlutendi neinu því sem við börjum til sóminni. Og framhaldi hérna. Hérna kemur það. Í 10. versi á sama stað. Þar segir allt sem hönd þín megnar að gjöra með kröfti þínum. Gjör þú það? Það að segja með öll lifandi. Því að í dánarheimin þangast að þú fer. Er hvorki starfsemi, né hyggindi, né þekking, né viska. Afskaplega skorin orð og skýrt. Umbúðalaust að dánir vit ekki neitt á meðan þeir eru í því ástandi. Sko, Kristur talaði að reisa okkur upp og ef að dánir eru í þessu ástandi, hvernig geta prestar og kennimenn dyrst að boða þá predika við jarðafær til dæmis að hinn dáni hverju sinni sé nú komin til Guðs ríki. Nú líður hún betur og svo framvís. Það er, já, hún líður betur því hann algjörlega meðvitundarlaus í gröfinni, hinn dáni. En þetta ekki sannur boðskapur að segja nú hinn látni komin til Guðs. Eða eins og páfadómur gerir gegnum aldeirnar og hóta því að í dauðanum færir þú ef þú ekki gerir eins og við segjum, þá ferð þú beint til helvítis og mun kveljast þar að eilífu. Það auðvelt að sýna fram á þennan boðskap þeirra við hérna áður fyrir, en við sjáum til. Förum við við Jóhannesar Guðspjall 14. kafla, vers sem að þið þekki svo vel sjálfsagt. Fyrstu versin í 14. kaflanum hjarta eða skelfist ekki, segir Guð, segir Jesús, trúið á Guð og trúið á mig. Í húsi föður mín eru margar vistaverur. Væri ekki svo, hef ég þá sagtur, ég færi burt að búa eða stað. Þegar ég farið burt og hef búa eða stað, kem ég aftur og tekur til mín, svo að þér séu einni þar sem ég vegi þangað sem ég þegar þekki þér ekki. Sko, hann á eftir að koma og sækja fólkið sitt. Og til hvers er hann að segja hérna, ég mun koma aftur og sækja ykkur til að taka ykkur inn í himininn. Og hann ekki kominn. Akkur geta menn þá sagt að hinn dánir nú komnir upp til himins. Og eður eru þar í dag, akkur þá verið að hérna boða það í Biblíun að Jesús ætla að koma og sækja hérna dánir. Það ekki til heim brú í svona boðskap. Ég bara ítreka aftur, við erum að stikla á stóri hér og svona boðskapur, þetta sem sýnir svona sem ég er að gefa ykkur í dag,
það er svona sauruleiki trúarinnar sem að finna í bikarnu sem konan, sem spilta, sem tafna söfnum Guðs fráfallin, heldur á í hendi sinni og gefur konungu jarðarinnar og öðru jarðarbúum að drekka af. Nú byrðlar þeim þennan mengaða að drikk. Er eitthvað óþekkt hérna? Já, hérna kemur það. Bara fólk spyr, hvert fara hinn í dánu? Ég dvel aðeins meira við þetta efni um hérna dánu í dag en gerir því alls ekki sko, fullu skil en bara rétt til þess að taka eitt af þessum mörgu efnum sem að hafa verið menguð af svokvallum kristnum boðberum og predikurum. Hvert fara hinn í dánu? Það er eðlilega spurt, sérstaklega þegar við lesa Biblíuna og lesa svona texta eins og í predikarinn sem ég var að lesa hinn í dánu, við ekki neitt. Við skulum fara yfir í annað Þessalonikabréfi 4. kaflan. Það er Páll postuli sem skrifar þetta löngu eftir krossdauða Jesu Krist eftir að hafa fór upp til himins. Hann segir þar í 13. versi og þar áfram, ekki viljum við bræður láta yður vera ókunnundu þá sem sofnaðir eru. Ég vil geta þess að á þessu tíma, þetta var svona í kringum kannski 60-65 eftir Krist, að þá eru hinni kristnu sem héldu að Kristu færi bara að koma á hverju stundu, en sumir hinir kristnu voru tegnir að falla frá, að deyja. Og þá voru þeir að hugsa, hvað verður þessa dánu? Kristur ekki kominn, hvað verður þá? Páll að svara þessu ástandi. Hann segir bræður, ég vil ekki vilja við láta yður verða ókunnöldu þá sem sofnaðir eru til þess að þér séð ekki hryggir eins og hinir sem ekki hafa von. Því að ef ég trúi því að Jésús sé dáinn og upprisinn, þá mun Guð fyrir Jésú leiða ásamt honum fram þá sem sofnaðir eru. En hvenær? 15. versi, því að það segir við yður og það er orð Drottins, sko. Hann er að vitna í Biblíuna sjálfur, Páll, að við sem verðum eftir á lífi við komum Drottins, munum alls ekki fyrri verða en hinni sofnuðu. Og þeir héldu nefnilega hinni trúuðu á þessum tíma, svona í kringum 60 eftir jarðvista daga á árið 60, já, eftir að Kristur fór, að þá héldu þeir að hann kæmi til að sækja þessa sem verða lifandi þegar hann kemur. Hvað verður að vinna dánu? Hér er Páll að útskýra að við sem verðum að lifi á lífi við komum Drottins munum alls ekki vera fyrri en hinni sofnuðu. Við förum allir saman, eða hvað segir hérna í áframhaldi? Frá 16. versi. Því að sjálfu Drottinu stíga niður á himni með kalli, með höfuð engins raust og með básun og Guðs og þeir sem dánir eru í trú á Krist munum fyrst að brísa. Síðan munum við sem eftir lifum verða ásamt þeim hrifnir burt í skýjum til funda við Drottin í loftinu. Samsett þegar Kristur kemur að sækja okkur. Og síðan munum við vera með Drottni alla tíma. Og þetta er það sem hann kallar hvatningaboðskap því að hann segir í 18. versinu, uppörfið fyrir hver annan með þessum orðum. Þessi boðskap er á að hljóma við jarðarfarir. En ekki einhver skröksaga að hinni dánu séu núna allt í hennu komni til Guðs. Eins og ef að móðir, bara sem ég búið til dæmi, sem dagi og færi strax til Guðs og þyrfti að horfa upp á afvegaleitan son, bara sem ég búið til dæmi, eða dóttir sem lifir í algjöru höfnun á Guði og hans kallings boðskap og er já, mörgum til bölvunar. Myndi það ekki valda henni sorg ef hún væri bráðlifandi hið efra og gæti fylgst með sinni sínu þannig? Þetta er bara mannleg útskýring. Guð í kærleika sínum sér til þess að henni dánu þeir sofa í dufti jarðar þar til að Kristur kemur. Þá er ekkert vandamál fyrir skaparann að endur skapa. Og ég hlakka til þess dags. Já,
hérna kemur önnur mynd hérna á tjaldinu og ég set hérna yfirskrift. En hverjir eru þá þeir sem tala við eftirlifendur á miðilsfundum? Ég á eftir að segja ykkur á nýja árinu, ýmsa sögur varðandi miðilsfundi og miðilá og allt mögulegt þar. Það er sumt sem hefur gert hér á landi, hjá fólki sem ég komst í kynni við og sem framvegis. Þetta er svona lýsandi mynd fyrir viðleitni manna. Einhver er þarna við legstein og tali síma eins og að sé að reyna að ná sambandi við hinna framliðinu. Auðvitað er ekki svona, en eru menn ekki að reyna að komast í samband við hinna dánu? En drottinn hefur ýmislegt það að segja. Við skulum fara yfir í þriðju Mósebók, í 18. kafla, það lesum við frá 9. versi, það sem að Drottin segir við Íslandsmenn, þeir eru að koma inn í fyrir einna landið sem að Guð gaf þeim. Þegar þú kemur inn í landið sem Drottin Guð þinn gefur þér, þá skalt þú ekki taka svívirðingar þessara þjóða og takið eftir hvað hann kallar svívirðingar. Eigi skal nokkuð finnast hjá þér, sáu látið son sinn eða dóttur ganga gegnum eldinn. Eða sá að fara með galdur eða spár eða fjölkingi eða töframadur eða gjörningamadur eða særingamadur eða spásagnamadur eða sá að leiti frétta framliðnum. Hann kallar það svívirðingu að leita frétta af framliðnum. Og ég gerum mig vel grein fyrir því að ef þið hafið sum ykkar leita frétta af framliðnum, þið bara vissuð ekki betur að Guð lítur þetta ekki hýru auga að við gerum þetta, því þá verðum við að selja okkur á vald einhvers sem blekkir. 12. versi, fyrir hver sáir slíkt gjörir er drottni andstyggilegu segir og fyrir slíka svívirðingar rekur drottinn þinn þá burt undan þér. Margir hafa furðað sig á því að við Guð leyfði Íslandsmönnum að fara inn í fyrirheimna landi og útrýma öllu sem fyrir var. Börnum, konum og börnum. Okkur finnst þetta alveg skelfileg tilhugsun. En við verðum að minnast þess að fólki sem þarna var lifði alveg skelfilegu lífi. Sumir þeirra var svo í nefni Móabíta. Þeir tilbáðu Mólokk. Það var guð sem að knæði með útrétta arma yfir logandi eldi á fórnaraltari. Og foreldrar komu með lítil nýfætt börn sín eða mjög ung þegar við vildum blíðka þennan grimma Guð og lögðu hann upp á sjó eða glóandi arma þessa líkneskis og barnið var steikt hverju sinni lifandi. Svo erum við ofta að segja nú á dögum hvers konar Guð er þetta sem leyfði íslenskmönnum að drepa fólk svona. Ég kann ekki að útskýra Guð og reyna ekki að reyna þeim sinni. En það sem að Guð hefur gert og leiðbeint íslensmönnum hlýtur að hafa haft einhverja visku. Því að hvernig er ástandið í dag? Íslensmenn fór ekki eftir þessu orði. Og nú er allt í bál og brandi þarna fyrir botni með þess og hefur verið í gegnum aldirnar. En við fáum að vita og skilja betur í eilíðinni af hverju Guð fyrirskipaði eitt og annað. En þetta kallaði Guð svívirðinga sem hér er talið upp í þessu lista í 3. Mósebók og 18. kafla. Þá förum við í annað Korinþbréfið 11. kafla frá 13. versi. Páll postulinn er að vara við að leita frétta af framliðnum. Hann segir því að slíkir menn, boðberar, eru falspostular svikulir verkamenni taka á sig mynd postula Krists og ekki er það undur því að Satan sjálfur tekur á sig ljós engils mynd. Það er því ekki mikið þó þjónar hans taki á sig mynd réttlætis þjóna. Afdrif þeirra mun verða samkvæmt verkum þeirra. Svo að við þurfum bara að kynna okkur Biblíuna við og kynna kærleis boðskap Guðs til okkar mannana, þá getum við varast þessar blekkingar. Það er þetta sem að, þetta innihald bikarsins í hendi konunnar,
móðurkirkjunar. Það samastendur á allskyns blekkingum, skelfilegum blekkingum. Og margt af því er boðað í nafni Jesu Krists. Bara sett hérna myndi sem að listamaður hefur dregið upp af Satan og hann hét þá Lúsifer og fallnir englar hans sem gerðu uppreist gegn Guði á himnum. Með einu orði rak Guð þá út af himni þegar öll von var úti að þeir létu sig segjast. Guð gaf þeim nærtæki þar á himnum að vera ekki sem sagt óhlýðnir og taka ekki þátt í uppreisni Lúsifers. En það var mikill fjöldi engla sem fylgdu honum á málum. Þessi heimur er orðið dimmur af fölskum kenningum og blekkingum. Og konan í opinberunarbókinni með þennan andstyggilega bikar fulla blekkingum og sem að Guð kallar saurlifnað, það eru þessar villu kenningar sem að afvega leiðir fólk á jörðinni. Þetta er, við þurfum að átta okkur á þessu trúalega valdi og öllu þeim sem boða boðskap í nafni drottins sem væri það sannleikur þegar það er í raun og veru ekki sannleikur. Þetta er svolítið óþekkt þetta tæki í dag. Já, fyrirgefðu, ég gleymdi hendi hérna á þann. Gerðu svo vel. Ég var að spekulega í þetta börnlega áttjöndakall. Erum við? Áttjöndakall. Er þetta í áttjöndakall? Sem að? Það var spásagnarmenn, ég breyndi þetta í spásagnarmenn. Það var í þriðju Mósebók á áttjöndakalla. Þriðju Mósebók, fyrirgefðu ég. Ég ætla að gefa þér tækja að ég bara glimti þér aftur. Hérna er mynd sem að listamaður hefur sýnt einhvern með sleggju og meitil til þess að taka í burtu myndinni að fjórða boðröndu. Og hann á eftir að fara yfir í annað boðröndu sjáum við þannig á myndinni. En þetta er raun að vera það sem kristni heimur er að gera út af þessum boðar Guðs. Og það er villu boðskapur. Ég set hérna upp eins og listamaður getur gert sér í hugalund varðandi komi Jesú þegar að dánir rísa upp og ástfunnir saminast og englar koma kannski með lítil börn sem að dóu í eina tíð og kannski foreldrarnir á öðrum tíma og hann saminar þau. Þetta er bara svona eins og er í samræmi við boðskap Biblíunnar að ástvinir sem hafa dáið í trú á drottin þrátt fyrir dauðan munu þeir verða saminaðir og lifa að eilífu heilbrigð. Svo er það þessi boðskapur að það sem að drottin segir komi til mín allir þér sem erfiði og hafi þunga byrðar og ég með veitaðu hvíld þeir tekir og Matteus öllu spjalli. En okkur er sagt að sömu trúabröðum og það er aðalega móðurkirkjan að við verum að gera eitthvað til þess að vera hólpin. Ef þeir til dæmis farið og játi syndir eitthvað fyrir presti og játi það reglulega, þá er það prestur sem fyrirgefur eitthvað syndirnar. En samkvæmt orðið Guðs, það er bara Guð einn sem fyrirgefur, sem getur fyrirgefið og veitt hinn synda aflausn. En Rómakirkjan boðar að sú kirkja og þá presta hennar með í valdi kirkjunar geta veitt synda aflausn. Og ég má til með að segja ykkur eitt í þessu atriði sem ykkur hafa heyrt þetta hjá mér áður. Á dögum Martins Luthers þegar hann andmælti því að menn yrðu að